Imarsuup ukiua iluatsillugu arlaleriaqqaluta aallakaatitsisartussaavugut. Maannalu aamma oqareersinnaavugut uumassuseqartut naasullu immami sammisarumaaratsigit. Maannakkummi filmiliortarneq pissutigalugu uumasut ileqqulersortarneri assigiinngitsut isiginnaarsinnaanngorsimavugut. Maannakkulli siullermik immami uumasuusut pillugit upperisapilugit sammeqqaassavagut. Tamatta meeraanitsinniit tusaamavagut imarsuarmi uumasorsuit imaluunniit uumasorujuit. Ingammik imarpimmi qanga takuneqartarsimasut. Immaqa ilisimasakinnermik tunngaveqarluni taama oqaatigineqartartut. Soorlu qungussutariissat uumasorujuillu oqaluttuarsiaralugit nuannillaaraat. Maannali qungussutariissat nunguissimagunaraluartut suli uumasorujunnik takunninniartoqartarpoq. 1500-kkut qiteqqunneranni Olaus Magnusip nunarsuup avannaa pillugu atuakkiamini ateqartumi Historia de gentibus septentrionalibus takutippaa uumasut tamaani naapinneqarsinnaasut. Ilai ilisarnarput nunami uumasut immamilu peqquit. Sinnersui suusimagaluarnersut alutornarluinnarput. 1570-imi Islandip assingani Reykjavikip avataatungaani uumasorujuit aamma alutornaveqaat. Qulaani kanajoq allisoorneq, ataatungaani puulukeq paperulik, taassumalu ataani puisi inuttut kiinalik. Qeqqaniippoq hiisti paperulik anguffatilik. Ataatungaaniittulli qularnanngitsumik arfineq-artussaagaluarput. 1500-kkunni imarpiit angalaffigineqarlualermata aatsaat taama uumasorujoqartigilerpoq. Eqqumiikkaluartumillu allaatiginnittartut amerlanerpaat tassaallutik ilagiinni atorfeqartut. Soorlu taanna Olaus Magnus Sverigemi ærkebiskoppiusimavoq, ima allappoq: Uumasorujupiluunersuaq 200 fod tikillugit takitigisoq, 20 fodit missaannik silissuseqartoq, Bergenip sissaata avataani sullorsuarni uumasuusoq, taamaallaat aasami silagilluinnartillugu nunamut qaqisarpoq, nersussuaaqqat, savaaqqat puulukillu piniarlugit. Imaluunniit imaani piniagassat assigiinngitsut piniarlugit. Pukutsumigut fodinik marlunnik takissuseqartunik meqqoqarpoq qungassiani nivingasunik. Kajortut taartunik tattassuaqarluni isaalu qillarissut aammaartutut isikkoqarlutik. Det gamle Grønlands nye perlustration, Hans Egedep 1741 allagaa ilaatigut ima imaqarpoq. Uumasorujuit allat eqqarsaatigalugit arlaannaalluunniit takuneqarsimanersoq tusaamanngilara. Taamaallaat uumasorujuk ersinartorsuaq immap qaani ukiumi 1734-mi imminut takutittoq. Nunasiaatitta avataani allorniusut sanimukartut 64-ianni. Uumasorujuk ima angitigaaq puimmat niaquata umiarsuup napparutaata isua qummut pallippaa. Timersua umiarsuartut silitsigaaq, umiarsuullu pingasoriaataanik sisamariaataanilluunniit takissuseqarluni. Siggoqarpoq takisuunik amilimaartunik, anersaarneralu arfernut eqqaanarluni. Siulliivi angisuujupput silittuullutik, timaalu tattaasaqarpoq amia eqisaluttorsuulluni. Timaata sinnera pulateriaarsussuartut iluseqarpoq. Aqqaqqileramilu tunummut niverpoq. Taamaalineranilu pamiuusarsuaq umiarsuup takissusiatut timersuaniit ungasitsigaluni qaffarujussuarpoq. 1934-mi tuluit sinerissami arfannialeruttorsimammata Hans Egedep arferit nalunavianngilai. Una titartagaq Hans Egedep oqaluttuarnarneq ajoqutaralugu titartarneqarsimavoq. Hans Egedelu palasiuvoq. Oqarpunga palasit assut uumasorujunnik nuannarisaqarsimasut. Imaluunniit uumasorujuit palasinik nuannarisaqarujussuaannarsimanerput. Tassa kisianni maanna tikissavarput biskop Erik Ludvigsen Pontoppidanip Bergenimeersup 1755-imi atuakkiamini taaguuteqartumi Norges naturhistorie eqqartorsimasaa. Biskoppip umiarsuup naalagaa Kaptajn Ferry 1746-mi angalatilluni immap pulateriaarsuanik saniaqquttoqarsimasoq Bergenimi eqqartuussivimmut allaatigilaarlugu uppernarsaateqartequaa. Taannalu ima allappoq: Immap pulateriaarsussuata niaqua Heastip niaquanut eqqaanarpoq. Qaserujuttumik qalipaateqarpoq, qarngalu qernertuinnaasoq angisuupilussuulluni. Angisuunik qernertunik iseqarpoq. Qungasia takisuunik qaqortunik meqqoqarluni immap qaanut atasunik. Niaquata qungasiatalu saniatigut pulateriaarsuup qipiniusarsui arfineq-marluunngikkunik arfineq-pingasuusut silittupilussuupput. Takusinnaasarpullu malillugu isannerup ataatsip missaanik imminnut akuttussaqarlutik. Atlantiku ikaarlugu maanna Amerikap sineriaanut ingerlariarutta aamma tamaani uumasorujunnik takununniartoqartarsimasoq paasilissavarput. Allaatiginnittut siulleq tassaavoq John Joslin 1674-imi Amerikaminersaarnermini oqaluttuartoq 1639-mi Massachusettsimi Cape Annip sissaani pulateriaarsussuaq sissami seqinerterusaartoq takusimallugu. Taannalu aamma Obadiah Turnerip takusimagamiuk oqaluttuarpoq. Taannagooq immamiit sissamut qaqisinnarluni qaarsup qaani peqitsersimalluni uninngaarsimasoq. 1802-mi Mainep kangerluumarngani palasip Abraham Cummingsip taamaattorsuaq isiginnaakkani ima allaatigaa: Niaqua Heastip niaquaniit anneraaq, kisianni pulateriaarsuup niaquatut iluseqarluni. Naatsorsorparput timaa isikkat 60-it sinnerlugit takissuseqartoq. Niaqua timaalu tamakkingajalluni tungujortuuvoq. Taamaallaat isini kaajallallugit qernertortaqarluni. Aallaqqaataani kiaatsuinnarmik aalagaluarpoq. Qimaleramitsigulli immap tungaanut aallarnermini sukkaqisumik avalappoq. Uani tassa takuneqarsinnaavoq taanna uumasorujussuaq titartarneqarsimasoq. Tassalu aamma aallaaneqartarsimagaluartoq oqaluttuarineqarpoq aammalu naalinneqartarsimagaluarluni. Aajinnga Cape Ann, Massachusettsimi, tassani tunuatungaani. Taava maanna uumasujuk inuppassuarnik takuneqarsimasoq atuakkiortup Richard Ellisip eqqartugaa tikissavarput. Richard Ellis tassarpiaavoq uumasujuk pillugit atuakkiorsimasoq ateqartumik Monsters of the Sea, imarsuup uumasujui. Taassuma oqaluttuaraa aammagooq Massachusettsimi Gloucesterip eqqaani 1817-imi tamatumuuna inuppassuarnit uppernarsarneqarsinnaasumik umiarsualivimmi uumasujummik isiginnaarsimasut. Aviisip saqqaani imaattumik allasimasoqarpoq: Immap pulateriaarsupiluunersua, Amerikami takusaq aatsaat taama angitigisoq. Bostonimilu aviisi ima nangippoq: Ataasinngormat marlunngormallu Eastern Pointip Ten Pound Islandillu akornanni pulateriaarsussuaq niaqquni timimilu ilaa isikkanik arfineq-pingasut missaannik portussusilik saqqummersillugu ingerlaartoq isiginnaarneqarpoq. Niaqua iluserissoq Heastip niaquatut angitigisoq. Timaatalu takissusia naatsorsuutigineqarpoq isikkat 45-t 55-illu akornanniissasoq. Silissusia kaajallallugu isikkat pingasut missaanniilluni. Oqaalu isikkanik arfinilinnik takissuseqarluni. Ullut qulit aqqaneq-marlullu akornanni matuma siornagut takuleqaqqaarmat oqaluttualiaannaasorineqarsimagaluarpoq. Kisiannili Gloucesterip umiarsualivianut pulammat inunnit untertilinnit isiginnaarneqarpoq. Inuit qanillivillugu isiginnaarsimasut oqaluttuarput isikkanik 60-inik 70-inilluunniit takissuseqartoq, timaalu nappartatut silitsigaluni. Uumasujuk taanna ukiut 1800-kkut sinnerini Amerikap kangimut sineriaani takuneqallattaarpoq, suusimagaluarnersorli iluamik paasineqanngilaq. Aviisi Illustrated London News aprilip qulinganni 1849-mi allagaqarluni umiarsuarmi Plommerimi officerit arlaat ima oqaluttuartippaa. Portugalimi illoqarfiup Oportop avataani ingerlaartilluta takulerpara uumasorsuaq qernertoq amilimaartumik niaqulik knoopit marluk missaannaannik sukkassuseqarluni avannamut kimmut ingerlaartoq anorsaartukasik. Takissusia iluamik eqqoriarsinnaanngilara, kisianni qatigassua isikkat 20 missaannik portussuseqartoq eqqoriarsinnaavara. Uumasorujuusorineqartoq taanna kingorna isumaqarfigineqalerpoq tassaasimasoq amikupiluunnersuaq. 1848-mi fregatsi Daedalus Afrikap kujataani Kap det Gode Håb avaqqutsillugu inuttaasa takusaat kaptajn Peter Macquariep ima oqaluttuaraa. Takulerparput pulateriaarsorujussuaq niaqquni tuinilu isikkat sisamat missaannik nuissatillugit ingerlaartoq. Tingerlaatitta annerup immami tarraa missersuutigalugu paasisinnaavarput uumasorsuup ilaa isikkanik 60-inik takissuseqartoq takusinnaallutigu. Taamalu ingerlaarnerani timersuaq taama annertutigisoq aalatillugu takusinnaanngilarput. Sanimut qummulluunniit naammik. Sakkutuut imarsiortut naalagaanersaqarfianniit uppernarsaammik piniarfigineqarami umiarsuup naalagaa kamaqaluni ima nangippoq. Niaquata kingorna tungaa 38 til 40 centimeterit missaannik silissuseqarpoq. Qularutissaanngilluinnarporlu takusarput pulateriaarsussuusoq. Avaleraqanngilaq sulussuuteqaranilu, kisiannili pukutsumini hiistit meqquinut eqqaanartut immaqa immap naasui nivingatikkai takuneqarsinnaapput. Titartaaq una Illustrated London Newsimi takutinneqarpoq. Oqaatigineqarporlu uumasorujuk taanna allanit tamanit oqaluttuarilluarneqarnerpaajusimasoq. Taava maanna atuakkami Monsters of the Sea-mi eqqartorneqartut allat takusillatsiartigit. Unagooq 1904-mi uumasulerituup Michael Nichollip takusimavaa Brasiliap avataani. Una assilineqarsimavoq 1937-mi Vancouverip avataatungaani Nathan Harbourimi arfanniat pilattaasarfianni. Taannagooq nassaarineqarpoq kigutilissuup aqajaruani hiistitut niaqulik pulateriaarsutut timilik. Sunaasimagaluarnerpoq. Tamatuma kujatinnguani aamma 1930-kkunni takuneqarsimasoq aana taaguuserneqarsimavoq Aedes giganteus, tassa naaralaartitsivik Edith Hooke Light, Washingtonimiittoq tunuatungaaniittoq atsiullugu. Malugulaarsigit uku killinganni ingerlaartut, tassa aquuterianammik ingerlaarput, aquuteriaat siulliit ilaat. Hollandsk Vestindiami uumasut uani titartarneqarsimapput 1800 aallartilaarneranni. Tamatumuuna qungussutariaq takunngitsuuleraluagarput aamma ilaalluni. Uumasulli piviusut soorlu una amikorsuaq aallaqqaataani assut paatsiveerutitsisarsimapput. Taamaattut angisoorsuit takuneqallattaarput aamma nalitsinni. Aallaqqaataani nalugallaramikkit allaat aallaajoqarlugit ilaannikkullumi aamma naalillugit pisariniartarsimavaat aqitsuinnarsuugumilli katattuinnaasimallutik. Uani eqqaateqarpoq. Ilaatigullu aamma qaqinneqaraangamik inunnik allaat tigussarsimammata umiarsuarnik soorlu qaqissallugit assut amiilarisarsimavaat. 1861-imi franskit umiarsuaata Kanarip Qeqertaasa ilaanni Tenerife avataanni naalissimavaat amikorujussuaq qaqinniaraluaramikkuli taamaallaat paperuusarsua kisiat qaqissinnaasimallugu. Ukiut 11 qaangiummata aatsaat taamaattoq Architeuthis-imik taaguuteqartoq ilivitsuutilluni qaqinneqarsimavoq. Erik Pontoppidanni Biscorpip takusimasaa kingorna isumaqarfigineqalerpoq tassaasimagunartoq amikorujussuaq. Malugilaarsiuk umiarsuaq qallunaat erfalassuannik erfalasoqarmat. Taava maanna tikissavarput titartagaq 1873-imigooq Newfoundlandimi Conception Baymi amikorsuaq umiatsiartunik saassussisimavoq. Taamanikkut ilaasut ilaat Tom Pigott nukappiaraq ulimaamminik saassussimaqaa taliusarsuaq kipillugu, taannagooq 19 fodinik takissuseqarpoq. Una 1577-imi Hollandimiut eqqumiitsuliortup Jan Wierixip titartagaraa, tassagooq arferit majorassimasut pingasut. Takuneqarsinnaavoq suli arferit qulingiluat majorassamaarlutik piareersimasut. Uku kigutilissuagaluarput kisianni marlunnik sorloqartinneqarput, tassa taamanikkut taama nalutigaat ilami qaqutigorsuaq takusaramikkit. Taava maannakkut naggataatigut takussavarput Katwijk-imi Hollandimi 1598-imi majorassimasoq, aamma taanna tassaagunarpoq kigutilissuaq pullatsissimasoq. Inuit isiginnaariat assuangaaleramik. Maannakkut naluneqanngilaq taamaattut pullatsissimasut ilaannikkut qaartartut ulorianavissumik, qanittukkut taama pisimasoqarpoq Danmarkimi.